Mũsumbĩ William Ruto nĩwaendeea kũkathĩĩa na kũtetea ĩtambya yake ya kwosa amwe ma maminista make kuma kyamanĩ kya ODM kĩla kĩ ungu wa ngwatanĩo ya Azimio, aiweta kana eenda kũseũvya silikalĩ yĩna ũũmwe. Aineena nthĩnĩ wa ndambũka yake ĩlembetanĩ ya kĩsoanĩ, Mũsumbĩ Ruto ĩngĩ nĩwakũlya Akenya makwatane na kwĩthĩwa na ũũmwe nĩ kana nthĩ ya Kenya ĩthi na mbee vate kũsisya mĩsingi ya syama kana ngwatanĩo sya kĩũteti. Boni Mũtisya na maũvoo aa. Nthĩnĩ wa ndambũka yake ya kĩsoanĩ, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwakathĩĩa na kũteta ĩtambya yake ya kwolota amemba ma kyama kya ODM kĩla kĩ ngwatanĩonĩ ya Azimio na ngwatanĩonĩ ya ũlei ĩla ĩtongoew'e nĩ Raila Amolo Odinga kũtw'ĩka maminista nthĩnĩ wa mĩvĩa kĩvathũkany'o. Yaliyopita si ndwele, tugange yaliyomo na yajayo. Na sababu hiyo ndio nimesema huyu Salim Mvurya sasa nimempatia kazi ya kutafuta waegezaji, mambo ya biashara, mambo yale mengine ya kuhakikisha ya kwamba tuko na industrialization ama viwanda. Mimi vile vile nimempatia rafiki yangu Mheshimiwa Hassan Ali Joho pia awe waziri wa blue economy na vile vile mining. Na huyu Aisha Jumwa simuwachi nyuma, nitampanga vizuri ili tuweze kutembea na yeye. President Ruto easya osie ĩtambya yĩĩ kũseũvya silikalĩ na ũmwe na ĩkũete Akenya vamwe vate mĩsingi ya syama kana mĩlengo ya kĩũteti, vaa aikũlya ene nthĩ makwatane nake kũete ũmwe vaa Kenya. Nimetengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Na nimesema hivi, sisi wote kama Wakenya tunataka tuungane. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Na wauliza watu wa Malindi na Kilifi na Pwani, munataka tutengane ama tuungane? Munajua sisi pamoja na hawa ndugu kina Mung'aro na sisi tulikuwa mrengo tofauti, lakini juzi nimeamua tuachane na mirengo, tuunde serikali moja ambayo itaunganisha watu wote wa Kenya. Mimi nawauliza watu wa Kilifi, Kilifi County, mimi nawauliza, munanipatia ruhusa niunde serikali ya kuunganisha Wakenya wote? Kavindanĩ kau, President William Ruto nĩwaumanĩa syĩko sya ũlũsani na ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ, aiweta kana nũkũĩkĩĩthya mĩao nĩyavĩndũa kũmina makoani ma ũlũsani na ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya myei 6, kĩĩ kĩyĩthĩwa ũvathũkanu na ũndũ methĩĩtwe mayĩkusya kwa kĩlungu kĩasa. Kuna watu wagaidi na watu wakora na wezi na land grabbers. Bwana Mung'aro, hawa watu land grabbers, mimi nimesema juzi ya kwamba hatutakuwa tunapeleka wafisadi kotini miaka 5 ama miaka 10. Tunabadilisha sheria, wale wafisadi wote tunawamalizia ndani ya miezi 6, wawe wamefungwa ama wawe wameenda mahali watataka kwenda. And we are going to work with the judiciary, we are going to work with the criminal justice system to make sure matters integrity, matters corruption are dealt with within a framework of 6 months. We cannot continue to entertain those who steal from the public as they go to court, obtain this injunction, obtain that injunction, and the cases drag on for years. Nyinyi mnataka makesi ya watu wameibia wananchi iendelee miaka 10? Mũtongoi TV, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Mikono, Bwana Yesu asifiwe.